Hello guys, lam supur tini ani katal video hangkai pilan sim paithak jora video no nai tong di tabung kang sakmara bosok songa nai tongo hangkai sakmara bosok songmani norok no phunugui tongo na eko sakmara no kaham ke suina kha hangkai tabung ke mui songsinai eko orong ke pias bai mosra uina kha hangkai tabuk thokori songnai hain simple ke songi sanai kon mosla rok riya donia gora kisa som kisa roinai hangkai bahai ke songnai tong di norok no phunugui tongo na thok kisa tiya rokha hangkai tabuk somboroi rokha kisa hangkai donia gora kisa ronai tabuk hangkai tabuk kaham ke koloi ganai hangkai sakmara bosok rogoi songsinai hangko tabung ke sakmara bosok no riri sinai sakmara bosok rok no ke ang simple ke no thokjago bisi mosla rok bai hangkai asa thokjagya hangkai simple ke no songsa ang bisi hangkai tabung ke ko sakmara bosok rogoi kaham ke koloi kholoboi tongnai norokle sakmara bosok rok thokjak angkhai sakmara bosok no thokjago sakmara bosok no ang simple ke mangato hike songsa o kuno mosla rok riyawui nai abo haikhe thokjago angkhai norok bai haikhe songsa komen khai sadi ang je songna rokmani amtui haikhe no songoi tongo hingke oro mui bwtui ri rokha mui bwtui bangma hai ongoi thangka haibang kuno ni abo songkha hingke ranai thangnai hingke naitongdi eko mui moijo tongkha haibano bwtui bo kisa rangkha bwtui bangui thangkha riromani hingke tei kisa tongkha hingke mui kari rinai eko tabung hingke mui munkha eko tabung hingke chicken mui songnai hingke abo hingke tomato gura khaimani luklai ri rokha hingke tabuk kaham ke marinate khainai bono hingke naitongdi chicken songmani bo norok no phunugui tongo no pilansim video no tabung hingke ko tomato rowui mosla rok jotono rijak oro hingke tabuk kaham ke mix khai tongo chicken ni saka o nangna bagui hingke tabuk kisa kholoboi tongonai eko tabuk wngkha hingke mui songoi tongo oro tei kono mosla rok extra rwliya already rowui marinate khai tongjak hingke tabuk songoi tongo naitongdi norok no phunugui tongo na hingke tabuk obono kaham ke koloi kholoboi tonmani yakoloi eko khologoi naimani mui kutugui tongkha hingke taktosa kaham ke koloi nanai tola khamnai se haini bagui koloi mana o hingke eko kaham ke koloi nanai mui ekdom color kaham wng tongkha haida ang mui rok asuk kaham ke songna ringya hingke je rwngmani abo haikhe no songoinai norok no phunugui tongo hingke ani mui songmani chaya rok tongkha hingke norok comment khai sairidi ang no comment rok bo nai o hingkha eko tabuk mui kutugui tongkha hingke ani channel no je subscribe khaijak rok subscribe khainai di ang katal video rokha norok naimano eko chicken mui muna nai tongkha eko tabuk hingke chicken munui kari rokha ang hingke norok no maichamani phunugano ang tabuk tei srapsa tongoinai mui kwchang hingke maisanai eko oro maicana bagui maikhoroi ka tabung ke tok bahan songmani amo hingka hingke poro chakmara bai soybean rok bai songmani hingke tei plate o bo maikhoroi ka hingke ang tang maisai tongo.
tini mui songmani jotono thokbai keha hingkai ang tabuk maisa baina nai tongkha hingkai tini video am sujaro tini sinai rokni bagui ang kaisa katal video tui paipai rana.